može imati smisla za vas upravo sada, ali hej, ono što je tata uvijek vam govorio, ispravite se vojniku, ukriti se na gornjim usnu. Zašto plačeš? Ja znam da ti je tvoja mama i znam da će to proći. Propustite vas, ovdje je tata. Pa sam otišao, ali se trudim da vam je život bolji koji nisam imao ja. Vidim da ste tužni, čak i kad je osme, čak i kada se smijete. Mogu vidjeti u vašim očima, duboko u sebi želite plakati, uzrok ste uplašeni, ali ne postoji, Tata je s tobom u tvojim snovima, tata je s tobom u vašim plakanja, obrišete suze, tata je ovdje, nema više noćne more. Povuci zajedno kroz njega, što vi plačete, ludo je život, zar ne? Da, ali voli djevojku i bolje je znati. Na ovom svijetu kada se vrti kada je skuplja, kada se kovitla dvije male lijepe djevojke. Looking down, omaljen, znam da više zbog nje. Tata je uvijek pokretu, mama je uvijek na vijestima. Pokušati držati zajedno od njega, ali nekako se čini. Teže će pokušavati učiniti što više, za vas. Sve ono obrasta, njegov tata je morao vidjeti, tata ne želi da vidite. Ali vidite baš što je učinio, nismo ga biti na taj način. Tvoja majka i ja, stvari su bile loše između nas. Ne vidi nas ikada da ćemo biti zajedno nikada, ko što smo nekad smo bili zajedno kad smo bili ti. Uvijek se događa s razlogom. Mislim da nikad nije značilo se, ali to je samo sudbinom, to ne moraš da se kontroliše sudbina, ali nema više brige, odmori glavu, idi na spavanje. Onda ćemo zajedno jednog dana se probuditi i to će sve biti samo san. Sada prikak malo dijete, zar ne plači, sve će biti u redu. Ukrutim gornju usnu, gore malo dame, rekao sam ja. Tata je ovdje, da, držite preko noći. Ima više noćne more, znam da mama nije ovdje sada i ne znam zašto.